Vondoag es de 5. September. Mien Nomen es Peter Wieb von El Valle, Mexiko. Efeesa 6, Varsch 1 sajcht: Ihr Kinder, seid gehorsam euren Eltern in dem Herrn, denn das ist recht. Aulsoo de Kjinja, dee sellen äare Elren jehuarsom sennen, jehorchen. Dan sajcht et hia: in dem Herrn. Wan Kjinja christliche Elren jehuarsom sent, dan sent see uk däm Herrn jehuarsom. Tweedens bediet dit, daut see de Elren en aule Dinja jehorchen sellen, dee nich jäajen Gott gonen. Wan Elren von äa Kjint waut velangen, waut jäajen Gott jeit, dan doaf daut Kjint nich jehuarsom sennen en dise Sach. Äwens blift de Oppgow fa de Kjinja, de Elren to jehorchen en däm Herrn. Dan, wiels daut es rajcht, sajcht ons dis Varsch. Daut es de Kjinja äare Veauntwuatunk. Daut es biblisch. Varsch 2: Du sollst deinen Vater und deine Mutter ehren. Das ist das erste Gebot mit einer Verheißung. En dis Varsch es eene Veheetunk, dee Gott sien Volkj vespruak en 2. Mose Kapitel 20, Varsch 12. De Varsch, dee lieet, daut een Läwen von Jehuarsom jäajenäwa de Elren eene Läwensform es. Daut jehieet toom Famieljenläwen. Aulsoo, wan een Kjint de Elren jehuarsom es, dan woat daut uk jäajen aundre Autoritäten respakjtvoll sennen. Un dit es daut, waut em Auljemeenen een langet Läwen vesechat. Daut Jäajendeel es, em Onjehuarsom un enne Sind läwen, fieet välmol to een tiedja Doot. En een Heim, wua de Elren de Kjinja biblisch veraungonen un de Kjinja jehuarsom sent un jehorchen, daut es eene aunjenäme Atmosphäre. Dan wieda en Varsch 3 sajcht et: Damit es dir gut geht und du lange lebst auf Erden. Aulsoo, un dan es hia eene Veheetunk fa langet Läwen. See läwen dan een Läwen met een reinet Jewessen, de Kjinja, waut de Elren jehuarsom sent. See läwen en Jemeenschoft met de Elren. Derch dän Jehuarsom sent see jesäajent un sent doaderch uk een Säajen fa aundre Menschen. Gottes Säajen.